Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi kan kra isallen ineggura i ɣ-d-yewwḍen ass-akini, donc wass n 25 yennayer 2022. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem ttfaṣil-nsen. Surfut-aɣ kan, iḍelli ur d-nexdim ara direct, ass-agi diɣen ur d-nxeddem ara direct neɣ srid. Nesɛa kra iɣeblan, melmi ten-nefra, bien sûr, ad nuɣal ɣur-wen, ad nxeddem srid, ad nxeddem, ad nesɣima kter n wayen ara d-neqqim ass-akini. Ihi, akkagi, iban-d tura s wudem unṣib timlilit-nni n tuɣalin gar la JSK akked Royal Léopard, ad d-tili ass n lexmis-akini zdat-neɣ ɣef 6 n tmeddit dagi deg unnar umenzu n novembre. Niqal ad d-tili azekka, akken teẓram, meɛna di taggara tarbaɛt-akini n Eswatini yeḍran-as kra iɣeblan amek ara d-terzu ɣer da akka Lezzayer, d ayen i tt-yeǧǧan teṭleb ar la CAF, teṭleb-d i la JSK, teṭleb ar la CAF, bac ad wexxren s 24 tsaɛtin timlilit-akini, d ayen ifi d-décidé la CAF bac ad turar akkagi, donc ass n 27 yennayer 2022 ɣef 6 tmeddit dagi deg unnar umenzu n novembre. Akken teẓram, timlilit n ṛṛḥil texṣer-d la JSK yiwen yiswi ɣer ulac dihina di tmurt n Eswatini neɣ Swaziland i s-qqaren zik, d yiwen yiswi normalement ur ẓẓay ara mliḥ i terbaɛt la JSK bac ad d-tawi iswi u ad d-ternu wiyiḍ i s ara tɛeddi ɣer weḥric n les poules, d ayen i fi sḥerṣen akk imḍebbren n la JSK, ama d technique, ama d l'administration, ula d imyuraren bɣan bien sûr ad ɛeddin ɣer les poules, la phase des poules, ma yella ssawḍen ad ɣelben tarbaɛt akini Royal Léopard, d ayen i sen-nettmenni, bien sûr, ula d nekkni. Donc, timlilit akini akka i d-décidé la CAF, ur ilaq ara kan ad nettu belli taqbuct akini d taqbuct n la CAF, d la CAF i tt-yettorganizin, d nettat i ixeddmen les règles, tebɣiḍ ad tikkiḍ ikki, ur tebɣiḍ ara ur ttikki ara. Donc, c'est clair et net, akken d-tenna, ilaq ad tebɛen. Aṭas d'ailleurs iɣeblan i d-yellan ussan akini, ula d l'équipe nationale, akken teẓram, yeffeɣ-d ass-akini belli la FAF neɣ l'Algérie xeṭṭan-tt 5000 euros neɣ 5000 dollars ara txelleṣ imi i d-kecmen kra yimsebɣiyen neɣ imferrǧen ines dihina, imi turar di Dwala, imi tfuk temlilit-nni la Côte d'Ivoire, nwala yiwen yerfed taɛellamt, ikcem-d, yettazzal s tɛellamt, winna tura fell-as ad txelleṣ Lezzayer, netta akked wiyaḍ, ad txelleṣ azal n 5000 les dollars. Voilà, les règles sont les règles, l'envahissement de terrain, c'est interdit. Donc, ilaq imsebɣiyen ad fehmen akka une bonne fois pour toutes, ticki ara xedmen kac ḥaǧa, ilaq ad ẓren belli d aɣbel ara d-awin i terbaɛt-nsen. Ula d la JSK, axir yiwen ad yeqqim deg umkan-is, kul yiwen ad yexdem leqdic-is, ad yaẓ ar zdat, u ad iɛiwen tarbaɛt-is s uɛeggeḍ, s ccna, s wayen nniḍen, kan akka, pacifiquement, d le sport wakini, win irebḥen, le meilleur gagne, que le meilleur gagne, akka i qqaren l'esprit sportif, akkagi i t-nessen nekkni zik. Ur neẓri ara tura, c'est vrai, yettbeddil tura, yeqwa lhedra nniḍen, meɛna nekkni ad wen-t-id-nesmekti kan, akka i nessen zik, terbeḥ neɣ texṣer JSK, d gma-tneɣ ayen, meɛna nettɣima dans le cadre sportif, anda i tt-nḥemmel, d nettat ara irebḥen. Imi ara nerzu ɣer unnar bac ad neḥḍer, d lficṭa, d lficṭa, d aɛeggeḍ, d aɣenni, d leɣna, d dderbuka, d wayen nniḍen, meɛna pacifiquement. Akkagi i tteddunt tlufa. Mi ara twalim l'Europe, xeẓrut amek, c'est un spectacle, c'est un spectacle. Texṣer terbaɛt-nsen, ad ruḥen ad uɣalen ar wexxam. Ass nniḍen ad xedmen kter, ad terbeḥ terbaɛt-nsen. C'est comme ça, akkagi i tteddunt tlufa. Donc, voilà, tettwaxeṭṭa Lezzayer s 5000 les dollars ɣef wayakini. Voilà. Nekni dakini, bien sûr, i Tizi Uzzu ad yili ur keččmen ara yimsebɣiyen, axaṭer teẓram aṭṭan n Covid yuɣal-d, yuɣal-d s waṭas di tmurt n Lezzayer, a wen-id-iniɣ kan gar yiḍelli d wass-a, yerna s 2521 imuḍan ijdiden i yeṭṭef waṭṭan-akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, ad t-ibɛed Rebbi fell-aneɣ, wa d-ifk Rebbi ccfa i wid yuḍnen, wa ad irḥem Rebbi wid yemmuten. Gar yiḍelli d wass-a mmuten tmanya, iḍelli 13, win akkin 14, ad irḥem Rebbi, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad d-nini ɣef temlilit-akini n JSK akked Royal Léopard, teddikali s yiwen wass, d ayen ara yeǧǧen tarbaɛt n la JSK ad teṭleb i la Ligue de football professionnel bac ad dikalin timlilit i niqal ara turar nettat, donc timlilit i d-itteddun, bien sûr, ad tettwawexxer i wass n 30 novembre, normalement timlilit, surfet-iyi, i d-itteddun mbeɛd. Voilà. Tin n Lmuludya n Lezzayer, bien sûr, c'est reporté, ass-agi normalement ara turar. Donc, c'est reporté, timlilit i d-itteddun mbeɛd, d tin n CSC, anda ara terzu la JSK, donc, ass n 29 yennayer akini, ad tettwawexxer ɣer 30. Nenna-yawen-id, awexxer yefra awexxer nniḍen, d ayen ay yessiwḍen, même timlilit-nni yettwawexxren gar la JSK akked l'USMA, niqal ad d-tili ass n 2 furar, ula d nettat ad tettwawexxer imahat s yiwen wass. C'est parce que il y a une logique, il y a, laqen au moins 3 ayyam gar timlilit d tayeḍ. Ur neẓri ara tura amek ara texdem la Ligue de football professionnel, ladɣa mi ara nẓer aṭas n temliliyin i d-itteddun ar zdat ma tɛedda la JSK ɣer la phase des poules. La phase des poules, pratiquement, ad yeqwu ddḥis, ladɣa di meɣres. Ass-akini llant-d temliliyin n wass wis 15, anda la JSK akked Lmuludya n Lezzayer ur urarent ara, meɛna tiyiḍ urarent. Ad wen-id-fkeɣ kan kra les résultats, neɣ la plupart des résultats n temliliyin n wass-akini. Biskra terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Lemdeyya. Cclef terbeḥ 4 yiswiyen ɣer ulac zdat Lwidad n Tlemsan. D timlilit tis snat i terbeḥ Cclef deg mi tebda tilɣuɣa. Voilà, l'USMA, nettat terbeḥ zdat n Paradou 2 yiswiyen ɣer 1. Lmuludya n Wehran terbeḥ Magra 2 yiswiyen ɣer 1. Celɣum Lɛid akked Qsenṭina xedment match nul, 1 yiswi ɣer wayeḍ. CRB akked Relizane, CRB terbeḥ 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n Relizane. Ma d Larebɛa terbeḥ Nehd 3 yiswiyen ɣer 1. Voilà, grosso modo, tella temlilit nniḍen, la JS Ṣawra akked Sṭif, mazal ur d-yeffiɣ ara le résultat définitif, ad nuɣal ɣur-s mbeɛd, bien sûr. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, nniɣ-as kan ad d-uɣaleɣ ɣef wayakini, ɣef wayen i d-iḍerrun, ladɣa timlilit-akini n Royal Léopard akked la JSK dagi deg unnar umenzu n novembre. Voilà, donc, globalement, d aya i sɛiɣ n wass-akini, ur ttṭewwileɣ ara fell-awen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.